Slam Rebbi fell-awen, ṣaḥa lɛid-nwen akken ma tellim. Ncallah, wid i k-id-isalen, ad d-nini lɛid-nwen d amerbuḥ, kul ɛam ncallah ad d-ittag lxir d lehna. Effectivement, d ṣṣeḥ, yeɛni, nettwala mbeɛd mi teqqel la bavette obligatoire, nettwala akka illa cwiya lehmal deg berra, neẓẓar medden am akken ur uminen ara annu tenfeɛ la bavette-agi, ilaq ad tt-ixdem bnadem. Bal ruḥen ɣer lebɛid kra medden, u cukken ḥetta ma yella d ṣṣeḥ lvirus-a yella niɣ ur illa ara. U c'est l'occasion ad sen-nini, alit ɣer sbiṭar ad d-tawim s lexber. Alim dans le service-ayi anda yella, yeɛni, ttdawin lcovid akka-yi, ad d-tawim s lexber ay aytma. Azul fell-awen, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bɣiɣ ad d-sawṭeɣ yiwen wawal akka, ahat illa wara yeslen, akked acu ara ken-d-iniɣ. Ṣṣeḥḥa n bnadem-ayi tesɛa lqima. Ṣṣeḥḥa n bnadem-ayi teɛziz. Rebbi subḥanahu mi ɣ-d-ixleq s lxelqa-ayi ikemla, inna-d ḥadret iman-nwen. Inna-d nekk i tt-id-ifkan, ilaq ad yi-tcekrem f ṣṣeḥḥa-ayi, ilaq ad tḥafḍem fell-as. Walihada yumer-aɣ Rebbi deg awal-is ameqqran, annu ayen i ɣ-isehlaken, ayen i ɣ-ittawin ɣer wayen n diri ad t-nebɛed, inna-d: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Iqqar-d: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Fa, ay aytma, ay yessetma, wid i k-yessalen, ma tettwalam yessalem-iyi-d, slet-iyi-d mliḥ. Nella d ulac, iwwi-yaɣ-d Rebbi ɣer ddunit-ayi. Isken-aɣ-d amek ara nɛic akken bac ad nettuhenna, ad nɛic deg lehna d sseɛada, u ad nerbeḥ, ncallah, laxert ur tettruḥ ara. Sseɛada n lehna-ayi tettwabna f wul d ṣṣeḥḥa. Ma lemmer nẓer medden akka deg berra, annu ur wwin ara lamer-ayi akken i ilaq, nettahem, nettahem d acu i ɣ-yuɣen akka. Ixef ṣṣaleḥ-nneɣ, i ṣṣeḥḥa-nneɣ i tetteqqal. D nekkni ara yessenfɛen, ulac win i ɣ-ittxelliṣen fell-as. Ma lla, akken qqaren lɛulama n tura akka, ṭṭebba qqaren-ak ma lla agaru ittekkes-ak 3 dqayeq deg leɛmer-ik, la bavette-ayi ahat ad k-teḥfeḍ 60 sna deg leɛmer-ik. Fa, qbel ad tili c'est une obligatoire, d ḍḍamir-inek ara k-yawin ad txedmeḍ, qbel ad tesleḍ i ḥedd ad k-d-iftu niɣ ad k-d-ini d acu ara txedmeḍ. Ma teɛziz ṣṣeḥḥa-ayi, ma tesɛiḍ dderya, xemmem ɣer dderya-k. Yeɛni, d acu i d ddenb-nsen akka ad d-kkren, ur ttafen ara baba-sen, lweqt-nni ara tḥufen fell-as, ad ixdem fell-as, niɣ ad ineɛtab, ur t-ttafen ara, mbeɛd d acu i t-yuɣen, d netta i yewwin iman-is ɣer lehlak. Xemmem f dderya-k, xemmem f wid i k-ittḥibbin. Ẓer, yeɛni, d acu i txeddmeḍ, ma yella iqbel-it leɛqel, qbel ad d-nini ccreɛ Rebbi, ma yella iqbel-it leɛqel. Cuf leǧnas-nni i yettqadaren iman-nsen, ma yella twalam deg les informations, illa ḥedd akka i teẓrim bla la bavette. Maɛa annu nuhni neqqar ttḥadaren iman-nsen mliḥ, fa, slet-aɣ-d ay aytma. La bavette-ayi qbel ad tili nenna-d d ddula ara tt-iferḍen, niɣ d ṭṭebb, yeɛni, ara k-tt-obligin ad txedmeḍ, leɛqel-ik iqqar-ak ilaq ad txedmeḍ. Leɛqel-ayi i tesɛiḍ akka, i k-ittawin ɣer wayen lɛali, i k-ittaǧǧan ad txedmeḍ ayen lɛali, ad tbeɛdeḍ f wayen n diri, ur leɛbet ara ṣṣeḥḥa-nwen. Llan medden ruḥen ɣer lebɛid. Ruḥen ɣer lebɛid, am akken ur uminen ara, am akken ayen i yeḍran deg lɛalem ilkel, mazal tabaɛen qaḍiyat mu'amara. Tura, lmu'amara yexdem-itt ḥedd niɣ ur tt-ixdim ara, nekkni ur ɣ-tuqiɛ ara, lehlak iwṭaɣ-d. Lhemm atan ittɛic gar-aneɣ. Twalam les chiffres akka i ttdiklarin akka tura, ɣur-neɣ presque 15 jours deg Lezzayer, 160, talit alma 190, 195. Mačči d lleɛba ay aytma. Mačči d lleɛb, ur yiwen ittawi 20, 30 di ssen. Fa wayi d Nnbi Muḥemmed ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam. Wayi d Nnbi Muḥemmed ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-d i win i yebɣan, yeɛni, ad iɛic deg lehna, iqqar beddeɛ leɛmer-ik, qader tanefsit-ayi-inek, ma yella d ṣṣeḥ akka, tɛelmeḍ d acu, iwacu telliḍ deg ddunit-ayi, ur ttḍurru iman-ik, ur ttḍurru lɣir-ik. U win i ileɛben s temsalt-ayi, ahat ad ikcem deg win i yenṭaḥren, i yenɣan iman-is. Iḥka-d Nnbi Muḥemmed ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam f win ara yessun ssem ad ineɣ iman-is, niɣ ad ineɣ akka iman-is akka s lmus, inna-d ha-t-an d acu i t-ittrajin. Ma la tɛelmeḍ lvirus-ayi ur ireḥḥem ara, ha-t-an d acu i ixeddem. Mbeɛd tessehzaḍ akka fell-as, ahat tkecmeḍ, yeɛni, deg win i yenɣan iman-is, deg win i yenṭaḥren, iɛeǧǧel akka-yi i leḥyat-is. Fa ur ilaq ara. Leɛqel iqqar-ak, yeɛni, ddekwal-d a gma, ay aytma, ay yessetma. Mačči d lweqt deg acu ara yelɛeb bnadem niɣ ad yestehzi. Lamer ǧiddi, yeɛni d lḥaǧa i yellan tewṭaɣ-d. Ahat le confinement-ayi lukan nbeddil lklima-nneɣ, nquder tanefsit-nneɣ, nɛass akka iman-nneɣ, lukan ahat acḥal mi ifuk. Walakin d astehzi-nneɣ, d lleɛb ur nettamen ara. D lleɛb ur nettamen ara, u llan kra i yedivin akka, trop politisé, politisé kul ḥaǧa. Ḥetta ṣṣeḥḥa-nneɣ, yeɛni, tekcem-itt lpulitik, Fa ahat lukan confinement-ayi iruḥ deg acḥal taya. Fa ṭalabeɣ-ken, ma yella, yeɛni, ssalem-iyi-d, rret akka cwiya lbal-nwen, qadret akka tarwiḥt-nwen, hedret akka d iman-nwen. Ma yella, yeɛni, nettwala tijumaɛ deg berra ddiminu, nettwala-ten ttemsalamen am akken azuḥ ur yeṭri, u am akken llan beɛḍ akka nnas, am akken il est fier d acu i ixeddem. Wa k-d-iqqar, mais lmut d yiwet, xaṭi, lmut d yiwet, walakin lesbab bezzaf. Lmut yiwet d ṣṣeḥ, d Ṛebbi s d acu, yeɛni, yekteb qbel ad tlaleḍ acḥal ara tɛiceḍ, walakin ur k-d-yenni ara ɣ iman-ik. Walakin ur k-d-yenni ara ɣ iman-ik. Fa ḥadret ay aytma iman-nwen. Ḥadret ay aytma iman-nwen, atan lɛibad i iqudren iman-nsen, lkufid-ayi ifuk fell-asen. Twalaḍ deg Tunes, 3 jours neɣ 4 jours akka-yi, aucun cas à signaler. Twalam deg la Chine asmi ḥersen akka-yi, atan ttbeɛbiɛen, kulci yeqqel ɣer umkan-is, l'économie iɛawed akka i redémarrer, nekni mazal-aɣ ar ass-a tiḥuna ur ldint ara. F acu ssebba? Ssebba d nekni. Ad nini tidet, ssebba d nekni, li'annu ur nbedd ara ɣef ccɣel-agi akken i ilaq. Fa nṭalab-ikum-d, ncallah, yeɛni ad tesɛeqlem, u ncallah widak i yi-d-isellen akka-yi ad ɛawden ad raǧɛen tanefsit-nsen. Ma la tebɣiḍ ad tesṭurreḍ iman-ik, ahat, yeɛni, yeffeɣ-ik leɛqel, ur sṭurr ara lɣir-ik. Ur sṭurr ara lɣir-ik. Ur sṭurr ara lɣir-ik, ur ttmassa, ur ttqarab ɣer medden akka-yi, ur xelleḍ akken bac ur sen-nessaweḍ ara ccer-ayi. Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi s-steqsan, nnan-as: "Nebɣa ad nexdem lxir ur nesɛi ara." Ini-as: "Lxir ur iḥbis ara ɣer idrimen kan. Ma la temlaqaḍ ḥedd akka s udem acebḥan, tettaṭṭaṣ akka udem-is, tesferḥeḍ, ad tawiḍ fell-as ṣṣadaqa. Tufiḍ yiwen itteddu akka ad izger abrid ur izmir ara, tefkeḍ-as afus, d ṣṣadaqa." Nnan-as: "I win ur yezmiren ara i wakka merra?" Inna-yas ad iḥbes ccer-is, ur iɛedda ara medden, ur yettḍurru ara la s yimi-s wala s lǧetta-ines, tayi ad tettwaḥsab fell-as ṣṣadaqa. Mala ass-ayi d ṣṣadaqa d acu? Ad neṭṭef iman-nneɣ, ad nexdem la bavette-ayi, ncallah, deg lxir lehna.